Miqyaer deuq-anr bosav-eu baqdanae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan nymr tiqkhawf haeq gar, yaqma miqbaeq nymr lar-awr tiq ghaq lof-aer guiqlanq shar-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler-awr nae lafcaer guiqlanq dawq yangaeq-eu cawq-a cawtav-eu aryamq Miqyaer nae biflaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir yawshaef khanqsaer huiq lor. Aqduimaf-euq gharduq Yeqsur Kali-aq, lafyaq khoertav ya kamq shir-euq mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir ngae nan, mirtsaq dawqtawvluf zanr-ir mae lawr. Naqliq smrlaf byanni, naqliq smrlaf byanni mirtsaq-euq dawqtawvluf zanr-ir mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir ngae nan, naqliq smrlaf mirtsaq zanr-ir-euq khoer, mirtsaqzaq dawqtawvluf mawr-euq mae lawr. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu, boeqboeq luvluv-eu jeq narluf, mirtsaq zanr-ir-euq khoer mawr-euq mae. Naqmanr baw nanlov cae ngae, zanr-ir gar nae, naqliq smrlaf keuvni zanr-ir gar yamawr mae. Aqjeq ghae mirnae zanr-ir laf. Tiqnan yagaq mae lawr, tiqdeuq nar lawr. Miqyaer nuima paer-eu jeq Yeqsur Kali khoertav bafdav-euq baqdanae mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq Yeqsur Kali-anr dar-euq baqdanae mae. Miqyaer byaerdzae-eu jeq Yeqsur Kali-anr byaerdzae-euq baqdanae mae. Aqduimaf iqbax huiqdui dui-eu jeq, aqduimaf iqbax dawqtawvluf Yeqsur Kali nae yapi-euq baqdanae mae. Teu baqdanae mirtsaq zanr-ir mae. Maqtaeq yawhuiq 27 ghaq 45 nae 46-anr mae. Heulof boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae bi byaerdzae-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf iqbax baqdanae, Aqda-or, Aqda-or, aqjeq mirnae ngaq-anr byaerdzae naeqlaf te laer aertaq-euq mae. Teumirnae Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq yanar-euq mae, aqdui gharduq yagawr-euq mae, aqdui gharduq yadaq-euq mae arlawq. Lafyaq khoertav kamq shir-euq mae arlawq. Aqdui gharduq yanoeq shaq-euq mae arlawq. Yawqjeq navluf aqdui gharduq aqyawf taq-euq mae arlawq. Aerkhawf ni, duqpanq-anr nae smq nan byan-anr nae aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Haleluya! Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae aqduimaf noeqtmq jeq javlar-euq ma. Aqduimaf tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Aqduimaf yawcawq dawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer-euq nymr-anr yadzawr ler-eu gharduq noeqtmq duq javlar-euq ma. Aqduimaf guiqlanq dawqmaeq-eu deuq guiqlanq baw lof-aer, guiqlanq dawqmaeq-anr nae yagaq-awr janlar-eu deuq gharduq-ir guiqlanq bawlar-euq mae. Haleluya! Teumirnae aqduimaf nymrcif Jarlif tiqdeuv keuv-awr ghaq par yurgeuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq 20, Yorhaq yawhuiq 20, Yorhaq yawhuiq 20 bae dur boftaq nga laer ngeur nar arlawq. Ngar teu ma arlawq, ngaq maeqnan gui caw. Yorhaq yawhuiq 20, yawzaq 7, ngaq maeqnan gui caw de. Mawrtawv-anr maqaer, mawrtawv-anr maqaer, uqduq-anr kaftaeq-euq saqpar-anr maqaer, uqduq-anr kaftaeq-euq saqpar-anr maqaer, yamawr-euq mae, yamawr-euq mae. Parjae khoer, parjae khoer, mawrtawv naeq-aer, mawrtawv naeq-aer, yawqgar yawq, yawqgar yawq, byavdmr-awr nae, byavdmr-awr nae, jav-eu mae, jav-eu mae. Tiqpov par gui caw siq maqlawr nya. Mawrtawv maqaer, mawrtawv maqaer, uqduq-anr daeqkaq-euq saqpar parjae maqaer, uqduq-anr daeqkaq-euq saqpar parjae maqaer, yamawr-euq mae, yamawr-euq mae. Parjae khoer, parjae khoer, mawrtawv naeq-aer maqjav ni, mawrtawv naeq-aer maqjav ni, yawqgar yawq, yawqgar yawq, byavdmr-awr nae, byavdmr-awr nae, jav-eu mae, jav-eu mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Aqmeq, haleluya. Miqyaer jaceuq ma lawq, aqyuif nyir deuq bi Jarlif maqgui khawf haq gar miqdzaq khawf maqlar. Yawzanr khawf ni ngar maeqnan gui caw baqdanae yawqghaq navluf Jarlif gui-eu pyeuf-ir-euq mae lawq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Garkawv kawv-anr tafler-awr nae aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf nya. Aqyuif nyir tiqjawr-iq maqkaq haw-aq siq. Yawmuiq paq nar-aq nar nuima gharduq gardanr coeq taef-a. Yeqsur Kali-euq uqduq-anr nae kaftaeq-euq saqpar, Yeqsur Kali yawqjawr navluf aqyawf zmqluf-eu saqpar parjae, nymr-euq garkawv aqyuif nyir deuq-anr jamaeq nya. Gaqhaw maqlor. Yeqsur Kali-euq parjae nymr-euq garkawv gaqhaw maqlor. Maqgaqhaw maqngeur laf. Tov nar nymrcif janaeq ma. Ciqcurni jawr nae narhaq. Yeqsur Kali-euq parjae nymr-euq garkawv, Yeqsur Kali lafyaq khoertav tafsaef-aer nae tuqpanq-anr smq nan byanlar ngae hmr ngae shawq, zaqlanr deuq lawqbymr bae haw-ir ngae, Yeqsur-euq ghawrmawr maqjav jeq. Yeqsur-anr tawvkaq-euq mawrtawv deuq tiqgar ga jeq. Aerkhawf Yeqsur-euq uqduq-anr laer kaf teq-eu, Yeqsur uqduq-anr laer gheu boeq-eu pardzae-anr maq yawmuiq paq-aer byov taq nae jav jeq. Aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq aqyawf ghofdaef lar-awr nae, aqyawf pardzae yawmuiq paq-aer byov-awr nae, ov taq-awr nae irdov-eu mae. Haleluya! Aqduimaf jir uqtur turle nar-aq, yawqha arbui byov taq mq-eu laq? Ngeur mae lawq. Yawqha arbui byov taq-eu mae, yawqha ghawqmq lavtsaq nae oedov-eu mae. Khoerlof durni Yeqsur Kali aqyawf ghofdaef-anr ngae sawq, aqyawf uqduq-anr daeqkaq-euq saqpar mq yawmuiq paq-aer byov taq nae jav mae jeq lawq. Teumirnae Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-euq sarkir pyeuf mae. Iqnan jir aer mya lawq. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq sarkir pyeuf-eu-aq, iqnan Irsaqleqlav mirkhanq-anr khaqlo byan-anr taf danr-euq Yeqsur lawqbymr nymr keuv jav-eu baqdanae, Yeqsur ghofdaef lar-euq laer sarkir jav mae laer duimaf yasiq mae lawq. Nyiq hmq tiq hmq, Yeqsur Kali-anr bae bikhof-euq aqgan-euq khof khoertav iqnan keuvni jav nga laer yagaq-euq ma lawq. Smr hmq tiq hmq, Yeqsur Kali shir ngae nan aqyawf-euq byaghaq-anr bae cawv-euq ganq, ganq khoer hmq iqnan keuvni jav-eu mae lawq. Khoerbav tiq mirkhanq tiq anq sair tiq anq, mirkhanq tiq anq sair tiq anq, khoer deuq khoer, anqpov deuq anqpov anqpov-aer, khoerbav Australia mirkhanq-anr bae jav-eu mae. Yeqsur Kali-anr bae cawv-eu ganq aqyawf khoer hmq Australia mirkhanq-anr byavtaev bae jav-eu mae. Sawrsawr ser aqnyir deuq, Yeqsur Kali-aq marmarni tafsaef-awr, marmarni duqpanq-awr, marmarni ghofdaef lar-euq mae laer sarkir jav-eu maqngeur nya lor. Ngeur mya lawq. Teumirnae aqnyir deuq, Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-euq yawsanr pyeuf mae. Teumirnae Yeqsur Kali-anr gheu boeq-euq pardzae maqngeur nar, Yeqsur Kali-anr gaqtaeq-eu pardzae, Yeqsur Kali nae ymq-eu pardzae-anr hmq garkawv aqnyir deuq-anr jadaef nya. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq jeq, zaqkhav deuq maqaer, zaqdeuq maqaer, pardzae teu-euq yawsanr khof siqnya jeq. Hae nymq-mr aqli dar ngae, gaqja mr-ir nga, gar mr-ir nga cawq nae, gar mr-ir ngaejawr-aq, yawsanr paeq hawqjaq-eu hawqjeq ya lavdawv naeq-eu mae, ircuf ya har naeq-eu mae ngar laf, yaqkhav geuf deuq-aq. Khoerlof durni, Irsaqleqlav mirkhanq-anr jir tsawrhaq tiq ghaq ghaq yaqkhav geuf-ir nga nya. Hawqjeq sharnaeq-awr, bawleq deuq yawsanr paeq hawq-ir muir jaq ngae, hawqjaq jaq ngae-anr pardzae khoer hmq nae